Kunan uyarisunchis pastorpaj palabranta. San Juan jisq'on t'aqapi uj chillayninmantapacha. Jesús risaspa rikorqa uj runata, pichus nacekusqanmantapacha ciegopuni kasqa. Yachachisqasnintaj payta taporqanku, Yachachej Señor, imajtintaj kay runaqa ciego nacekorqa? Tatasninchu juchallikorqanku chayri paychu? nispa. Paykunaqa t'ukurinku jinamanta. Chanta imatá paykuna yuyayninkupi kaj? Chay ciego nacekusqanmantapacha juchallikorqachu? Tatasninchu juchallikorqanku? Imaraykutaj wawan ciegopi tukun? Tatanku juchallikunkuman karqa chayqa mana entiendey atikorqachu. San Juan jisq'on uchillayninpi nin. Jesús risaspa rikorqa uj runata pichus nacekusqanmantapacha ciegopuni kasqa. Yachachisqasnintaj payta taporqanku, Yachachej Señor, imajtintaj kay runaqa ciego nacekorqa? Tatasninchu juchallerqanku chayri paychu? nispa. Tatasnin juchallikunkuman karqa chayqa, imaraykutaj wawan jina onqosqa nacekunman karqa? Chayrayku paychá juchallikun. Chay ciego nacekusqanmantapacha imaynamantá pay juchallikunmanri? Chay ratomantapacha chay kamachisnenqa t'ukurej kanku chay ciegopi, pero mana paykuna yachay aterqankuchu imaraykuchus pay jina ciego nacekusqanta. Watusunchis astawanpis Jesusta. Jesús risaspa rikorqa uj runata pichus nacekusqanmantapacha ciegopuni kasqanta. San Juan jisq'on uj chijllayninpi nin, Jesús risaspa rikorqa uj runata pichus nacekusqanmantapacha ciegopuni kasqa. Yachachisqasnintaj payta taporqanku, Yachachej Señor, imajtintaj kay runaqa ciego nacekorqa? Tatasninchu juchallerqanku chayri paychu? nispa. Chantá Jesús kuticherqa, Mana paychu juchallikorqa, nitaj tatasninchu. Astawanqa chay jina nacekorqa Diospaj ruwanasnin paypi rikuchisqa kanankupaj. Mana payqa juchallikorqachu, ni tatasnin, ni tatasninpis. Señornejta payqa glorianta qhawachiy munarqa. Kinsa chijllayninpi ima nin? San Juan jisq'on t'aqapi kinsa chijllayninpi. Chantá Jesús kuticherqa, Mana paychu juchallikorqa, nitaj tatasninchu, astawanqa chay jina nacekorqa Diospaj ruwanasnin paypi rikuchisqa kanankupaj. P'unchayraj kashajtin kachamuwajpaj ruwanasninta ruwananchejpuni tiyan. Tutaqa chayamushanña, chaypachataj ni pi imatapis ruwayta atenqachu. Kay pachapi kanaykama kay pachapaj k'anchay kani, nispa nerqa Jesusqa. Chayta niytawan Jesusqa thoqayninwan uj chhika t'uruta ruwaspa ciego runaj ñawisninman jawiykorqa. Chantá payta nerqa, Kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy, nispa. Siloé niyta munan kachasqa. Ciego runataj rispa mayllakamorqa, chantá rikusaj kutimorqa. Ñoqanchis kaypi chukusqa kashanchis. Kay runaqa Jesuswan tinkuspa ñawisninta kicharin. Qankuna qhawariychis, manchay kusisqachá pay kanman kasarqa. Runa masis ñoqanchispis kay kawsaypi kawsaspa mana ñoqanchis tukuy palabrata riqsinchischu. Wakin kuti T'ukuyninchis chawpipi jina kayqa, kayqa juchaykirayku, kayqa jina, kanman jina. Jinapis San Juan jisq'on t'aqapi uchillayninpi imatataj nin? Jesús rishaspa rikorqa uj runata pichus nacekusqanmantapacha ciegopuni kasqa. Yachachisqasnintaj payta taporqanku, Yachachej Señor, imajtintaj kay runaqa ciego nacekorqa? Tatasninchu juchallerqanku chayri paychu? nispa. Tatasninchu juchallikorqanku, paychu juchallikorqa? nispa taporqanku. Jesús Chantá Jesús kuticherqa, Mana paychu juchallikorqa, nitaj tatasninchu. Astawanqa chay jina nacekorqa Diospaj ruwanasnin paypi rikuchisqa kanankupaj. P'unchayraj kashajtin, kachamuwajpaj ruwanasninta ruwanajchejpuni tiyan. Tutaqa chayamushanña, chaypachataj ni pi imatapis ruwayta atenqachu. Kay pachapi kanaykama kay pachapaj k'anchay kani, nispa nerqa Jesusqa. Chayta niytawan Jesusqa thoqayninwan uj chhika t'uruta ruwaspa, chay thoqayqa millay imaraykutaj pay llawsanta churaykorqa? Jinapis payqa llawsanta churaykorqa y t'uruwan jawispataj ciego runaj ñawisninman jawiykorqa. Chayta niytawan Jesusqa thoqayninta uj chhika t'uruta ruwaspa ciego runaj ñawisninman jawiykorqa. Chantá payta nerqa, Kunanqa riy Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy, nispa. Siloé niyta munan kachasqa. Imatá chantá kaypi rikhurin? Ciego runataj rispa mayllakamorqa. Chantá rikusaj kutimorqa. Imatá nin? Mayllakamorqa niwanchis. Kutirimorqataj qhawaspa. Manchay k'acha kayqa. Ñoqaqa Gyeongsangbuk-do Coreapi nacekuni. Ñoqa iglesiaman rej kani niraj chunka watayoj kashaspa, chunka watayoj, chunka iskayniyoj watayoj kasharqani, jinata congregashaspa iglesiapi, ma entiendellatajchu kani imatachus Bibliapi nisqanta. Manchay llakiy. Ñoqaqa uj runa kani iglesiaman rini, pantaj kani, juchallikoj kani, kakita mikhoj kani, manzanata mikhoj kani, ashkha kutita pantaj kani runa masisniywan. Chantá kay runa nin, ah kay runas nej kanku, ah paypaj juchanchu, tatanpaj juchanchu? Jayk'a juchaytaj tiyan jinata ñak'arinaypaj, llakiypi kanaypaj? Ñawirej kani, ñawirej kani, ñawirej kani palabrata, jinata ñawirisaspa palabrata. Palabraqa Diosmanta jamun. Ñoqataj kay pachamanta jamuni. Ñoqaqa yachayniywan, atiyniywan iglesiaman rej kani, oraj kani, ofrendaj kani. Jinapis Señor Jesusqa mana jinachu karqa Señor Jesuswan. Imatataj nin palabrapi? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Paykunaqa juchallikorqanku, mana taripayta atinkuchu Señorta. Kunan p'unchaypi ashkha runas iglesiaman rishanku, juchasninkupi t'ukurinku, oranku kanpis ma atinkuchu. Wakin kuteqa jinamanta kashanku. Pero imatataj niwanchis Señor Jesús? Pitaj mana jayk'aj juchallikojrí? Mana ashkhachu jucharayku, mana juchasraykuchu. Tukuychus wañun, tukuychus wañonqanku jucharaykoqa tukuychá wañunkuman, mana chaynejtachu kashan. Chaynejta Dioswan tinkun, Jesuswan tinkun. Dios qhawachiwanchis ñanta cheqa kajta, cheqa kaj ñanta tarinanchispaj. Imatataj nin Señor Jesús? Kay pachapi kanaykamaqa kay pachapaj k'anchay kani, nispa nerqa Jesusqa. Chantá niytawan Jesusqa thoqayninwan uj chhika t'uruta ruwaspa ciego runaj ñawisninman jawiykorqa. Siloé mayupi mayllakamuy. Kay runaqa Mana allinta yacharqachu. Siloé estanque maynejpitaj kashan mana ñuqa riqsinichu. Palabraman jina Jesús nin, Siloé mayuman riy. Kaypi San Juan isq'on t'aqapi qanchis chijllayninpi nin. Chantá payta nerqa, Kunanqa riy, Siloé nisqa estanque yakupi mayllakamuy, nispa. Siloé niyta munan kachasqa. Ciego runataj rispa mayllakamorqa, chantá rikusaj kutimorqa. Señor Jesusqa kay runaqa nima atiyniyoj karqa, ciego karqa, chantapis limosna mañakoj, pesosta mañakoj, payqa mendigo jina mikhunata mañakoj. Señor Jesusqa chay ciegopaj kasarqa. Kunanqa ciegoqa Jesuswan tinkunan karqa. Jinata pasaspa nin, ah, kay runaqa ciego nacimientomanta ari, juchallikorqachá. Imatá juchachakunman karqa kay ciego? Tatasninchá juchallikorqanku chayrayku payqa ciego nacekun nispa nej kanku. Ma yacharqankuchu chayrayku paykunaqa rerqanku Jesusta watoj. Kay runaqa ciegopunichu nacekorqa? Payqa ciego nacekun. Kay runaqa juchallikorqachu? Pero ñuqanchis t'ukurinchis imatataj payqa paykuna machayta phaskaray atinkuchu. Ima imatataj wijsanpi juchallikunman chayqa mana jinachu kashan. Tatasninchis juchallikunkuman karqa paykuna ciegochá kankuman karqa. Maestro kay runaqa ciegopuni nacekun. Paychu juchallikorqa o tatasninchu juchallikorqanku? Nichá atikonqachu kayta kunan tukuychá tukuychá yachanku imaynachus kaytaqa. Qankuna yachankichischu? Wakin kuti mana qhaway atinkuchu qankunaj ñawpaqeykichispi kashan. Wakin kuti kay jaqay llakiykunas tiyan, kayqa ujlla kashan. Imapajtaj kayri? Jesús llank'ananpaj. Ñuqanchis ukhupi pitaj mana juchallikunchu? Churinta kachamun chay imaynamanta ñuqanchis chaymanta t'aqakusunman mana atikunchu. Jesús kay pachaman jamun, yachayninchis tiyan, atiyninchis tiyan, qullqi tiyan, ñanninchis tiyan, jinapis kayqa mana imapaj sirvinchu, mana kawsayta quyta atiwanchischu. Jesuslla ñan kashan. Chayrayku churin Jesusta kachamun kay pachaman. Chayrayku imaynatataj mana kay runaqa juchallikorqachu, nitaj tatasnin juchallikorqankuchu. Mana chayqa Diospaj ruwaynin atiynin qhawakunanpaj paypi. Chanta Jesús imaray imatataj nin chaypi qhawanchis chay? Kaypi nin, Kay pachapi kanaykamaqa kay pachapaj k'anchay kani nispa nerqa Jesusqa. Jesusqa k'anchariwanchis, manchayta lliphirichiwanchis Jesuslla. Jesuspa k'anchaynillan ñuqanchistaqa lliphirichiwanchis. Chayrayku Jesús jina imaynatataj alliyachisuman ciegopaj mana allinnintari? Imaynamantá juchallikonqa mamanpa wijsanpi? Chayrayku tatasninchu juchallikorqanku? Ah, tatasnin ciegopi tukunanku karqa, imarayku wawan ciego nacekorqa? Chayrayku tantakunku Señor Jesuswan. Kay runaqa ciego nacekusqanmantapacha. Tatan, tatanchu mamanchu juchallikorqa, paychu juchallikorqa? Señor Jesús nin, Chantá Jesús kuticherqa, mana paychu juchallikorqa, nitaj tatasninchu, astawanqa chay jina nacekorqa Diospaj ruwanasnin paypi rikuchisqa kanankupaj. Jinapis Diosqa tiyan voluntadnin Señorpi. Imatataj Señor munan ñoqanchispata? Munan ñoqanchis ñoqa ofrendanayta askhata o allin imasta ruwanayta? O munanchu ñoqa askha kutita oranayta? Runaj ruwasqanqa mana sirvinchu. Mana chayqa Señorpaj ruwaynin qhawakunanpaj paypi. Hermanos, munasqa wawqe masis, qankuna predicankichis, orankichis, qankunaqa ofrendankichis, askha serviciota qonkichis, tukuy chayqa ñoqanchis jina ruwanchis kanpis chayqa mana imapajlla. Imarayku? A ñoqanchis runas kanchis. Runaqa mana runata cambiay atinchu. Juchamanta t'aqakunanchispaj ñak'ariymanta t'aqakunanchispaj, llakiymanta t'aqakunanchispaj, piqpaj makintataq necesitanchis? Tukuy kutichimusunchis. Piqpaj makinta necesitanchis? Ari, Señor Jesucristoj makinta necesitanchis. Tukuy Señorpaj makisninta. Señor Jesucristoj makisninta. Runamasis, tukuy llakiykunasninchista atiyninchisman kallpanchisman jina mana ruwakunchu ni qolqenchiswan mana allinyachu qolqewanqa. Ñuqanchis necesitanchis Señor Jesucristollata. Kay ciegoqa limosnata mañakuspa waranqa runaswan tinkusqa. Ah, manchay llaki, jinatachá paykunataqa payta qhawarej kanku. Uj runa cheqatapuni ciegota cambiaj chayqa kashan Señor Jesús. Mana ciegollatachu runa masis. Tukuy ñuqanchis jina karqanchis. Manchayta kallparikunchis, Bibliata ñawirinchis, allin imasta ruwanchis, serviciota ima mañanchis, waqarinchis ima. Jinapis ñuqanchispaj ruwasqanchisqa mana salvay atinchischu kay kawsayta. Ñuqanchispeqa tiyan Señor Jesús. Dios kachamorqa chayllata ñuqanchis necesitanchis. Amén. Amén. Runamasis, imatapis ruwaychis qankunaqa mana kusiyta qoy atinkichischu Señorman. Ñuqanchisqa juchallikullanchis. Chayrayku Dios niwanchis Coreapi ñawpajta coreanos imata ñawirinku? Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kay chhikata munakusqanrayku uj k'ata Churinta qorqa, ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Munasqa runamasis, allin ruwasqanraykuchu mana chayraykuchu hanaq pachaman rinqanku. Mana askha ofrendasqankuraykuchu hanaq pachaman rinqanku. Runamasis, ñuqanchis imata ruwanchis, servicio mañanchis, ñuqa ruwani, ñuqa kallpachakuni, jinamanta, jinamanta allin kasan chayqa, allin kaspa jinan. Jinapis chaywan qankunaqa mana imatapis ruway atinkichischu. Imataq kawsay qoyta atiwanchis? Imataq salvay atiwanchis? Jesucristolla Diospaj Churin. Munasqa wawqe masis ñuqanchisqa qhaparisunchis Señor Jesuspaj sutinta. Jesucristo. Jesucristo. Señor Jesusmanta hawapi mana kanchu pipis kawsayta qujqa ñuqanchisman. Imatataq Biblia ninri? Diosqa kay chhikatapuni kay pachapi kay chhikata munakusqanrayku uj k'ata Churinta qorqa, ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman rinqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Watejmanta Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kay chhikata munakusqanrayku uj k'ata Churinta qorqa, ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman rinqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Jesucristo nejta. Jesucristo nejta. Qankunaqa askha obrata ruwankichis Señormanta kanpis. Juchamanta qhechuwanchis, ñuqanchis tukunanchispaj runaspi kusiy qonanpaj Señorman. Señor Jesuslla. Amén. Amén. Tukuy Jesucristo, tukuy nisunchis khuska. Jesucristo. Hatunmanta. Jesucristo. Mana waj imapis ñuqanchista salvawanchischu. Mana uj yachaychu, mana uj runachu, mana chaychu, mana uj maquinachu. Señor Jesucristolla, chayrayku Dios k'ata Churinta kachamun Jesús kay pachaman, Jesús niwanchis, riy orqhonpi runasta kay juchamanta. Amén. Imatataj ruwan Señor Jesús? Juchamanta orqhowanchis. Entiendenkichischu? Imapaj hamun Señor Jesús? Arí, Señor Jesusqa mana ima ruwasqanchisraykuchu ñuqanchis salvos kanchis. Mana chayqa ñawisninchista churananchis tiyan Jesucristopi. Jesucristo Jesucristo hamunan karqa kay hallp'aman, Jesucristo llank'anan karqa. Qan necesitanki Jesusta, qanpis necesitanki Jesusta. Mana ñuqanchis imatapis necesitanchikchu, mana chayqa Señor Jesucristollata necesitanchis. Mana kanchu pipis ñuqanchista salvay atejqa. Qankuna orankichischu? Qankuna ofrendankichischu? Qankuna cultopi kapusunkichischu culto? Mana tukuy chaywan atikunchu. Mana chayqa Jesucristo hamunan tiyan. Imatataq Dios niwanchis? Diosqa Chay chhikatapuni kay pachapi kay chhikata munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa. Diosqa runata manchay munakorqa. Imatá ruwarqa pay runa munakusqanrayku? Payqa parata qowanchis, chantapis mikhunata qowanchis. Mana chaywanqa atikunchu imatapis ruwayta. Señor ruwan ñuqanchispaq Señor Jesucristo. Qankuna orankichis, allin imasta ruwankichis, ofrendankichis, serviciotapis mañankichis, chantapis ofrendankichis, askha imasta ruwankichis. Jinapis chayqa mana atinchu kawsayta qoyta ñuqanchista. Chayrayku Dios kachamun k'ata churinta. Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kaj chhikata munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa. Imatá ruwananchis tiyan? Pipis kachu chaypi creenki chayqa mana chinkarenqachu. Taripanqa wiñay kawsayta. Amén. Amén. Pipis kachu mana necesitanchischu imatapis ni qolqeta ni mikhunata carrota necesitanchis tukuy chaykunata pero mana salvay atiqkuna hanaq pachaman pusaqa Señor Jesucristolla pusayta atiwanchis paymanta hawapi ni pipis ima ruway atinchu chayrayku Diosqa Señor Jesusta kachamurqa kay hallp'aman. 2000 wata ñawpaqtaña Jesús hamun kay hallp'aman. Ñawpaqta ni t'ukuriqpischu karqa kaypi paqarikunanta. Diosqa chay chhikatapuni kay pachapi kaj chhikata munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa. Ajinamanta pillapis paypi creeqqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Tukuy paypi creejkuna mana chinkarinankupaj, astawanpis wiñay kawsay kapunanpaj. Wiñay kawsay kananpaj. Ñuqaqa huch'uymantapacha iglesiaman riq kani. Ñuqa riq kani huertoman mikhuq riq kani kakita, manchay huchayuq karqani. Chay ratupi ñuqa riq kani iglesiaman Coreapi huch'uy kasaspa, Presbiteriana iglesia karqa. Kay millay huchasapa orayku Señor Jesuspaq sutinpi hinata oraq kani. Ñuqapis huchallikurqani. Kay millay huchasapa orayku Señor Jesuspaq sutinpi. Amén. Hinamanta ñuqa oraq kani. Askha kutita orarqani. Chayqa ni imatapis qhawananchu karqa salvación taripanaypaqqa, pero Bibliata ñawirispa chaypi Jesús rikhurin. Runastaj nej, askha imasta parlaj kanku Jesusmanta. Runaj wawan jamonqa kay jallp'aman salvaj. Dios Señor Jesusta kachamorqa. Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kaj chhikata munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Señor Jesús crucificasqa wañuspa juchasninchista pampachan. Chhika kay pachapi chhika munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa. Chhikata Dios kay mundota munakun. Uj k'ata churinta kachamun, ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawan wiñay kawsayniyoj kanqa. Chhikata Dios kay mundota munakun, churinta kachamun kaypi wañojta. Estados Unidospipis kanchu uj takiy kay jina? Coreallapichu tiyan? Mana chaytachu nisani. Juch'uy kashajtinchis askhata takerqayku, mana yacharqanichu imatachus niy munasqanta. Ñoqataj iglesiaman riyta qallarerqani. Iglesiayqa uj iglesia presbiteriana karqa. Pastor oraspa nej kay millay juchasapa orayku Señorpaj, Señor Jesuspaj sutinpi. Jinata oraj ñoqa chayta yachaqarqani. Ñoqa mañakoj kani juchasapa kani. Ñoqa juch'uymanta iglesiaman rispa palabrata ñawirispa ñoqa t'ukurej kani juchaymanta. Ñoqa juch'uy kajtiy 11 watayoj kashaspa palabrata ñawirerqani askha juchayoj karqani. Jinapis ñoqaqa 12 watayoj jina palabrata ñawirispa entiendeni ñoqa juchasapa kasqayta. Manchay k'acha palabraqa karqa. Kaypi nin: Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kaj chhikata munakusqanrayku k'ata churinta qorqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Imataj kasan Jesuspi creey? Imaynatá Jesuspi creenanchis tiyan? Oranachu kasan? Serviciotachu qonanchis tiyan? O ima allintachu ruwananchis tiyan? Paypi creeyqa chanta ñoqa jina wiñasaspa 10 watayojcha kasarqani, 11yojchus palabrata ñawiriy qallarerqani. Chaypitaj nej: Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay palabra kashan cheqapuni chari? Inglés qallupipis kikillantajchu kasan? Ah, jina kasan. Creenay tiyan chayllawan junt'anqa. Chay ratupi palabrata ñawirispa, ah, Jesús wañun crucificasqa, juchasniyta pampacha ñoqa chaypi creeni. Kunanqa 10 watayoj kashaspa, ah, runas niwaj kanku. Imatá qan ninki yachasqayta, ma qanqa imatapis yachankichu. Ñoqa ñawirej ñawirej kani palabrata. Ma palabrapi manchay k'acha karqa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chanta imatataj nin? Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chay cheqa kaj sonqoyman yaykun. Imarayku? Salvaciontaqa mana ñoqachu junt'ani. Jesús jamun chay salvacionnejta 2000 wata ñawpajta. Jesusqa ni ñoqa nacerqanirajpichu Jesús kay jallp'aman jamorqaña, entiendenkichischu? Jinamanta juchasninchisrayku justificasqa kaspa Jinamanta tukuy juchasninchis tukukapun, runamasis. Salvacionpi qankuna ni imatapis ruwanaykichischu tiyan. Dios Señor Jesusta kachamun y tukuy imata junt'an. Amén. Mana kanchu imapis, mana imapis kanchu ima ruwanaykichispaj, nitaj imapis kanchu pis ima ruwanaykichispaj. Imata ruwananchis tiyan jinallachu kanan tiyan? Ah, creenayki tiyan, creenayki tiyan. Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kay chhikata munakusqanrayku k'ata churinta qorqa, jinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Mana chinkananpaj, astawanpis wiñay kawsayniyoj kananpaj. Pero runasqa qhatatisqa kasan 11 watayoj kasaspa ñawirej kani watejmanta ñawirej kani palabrata. Ñoqaqa huchasapa kani, huchasniyta pampachay. Ah, Señor, huchasniyta pampachay, millay runa, jinata runaqa waqasan. Jinapis palabrata ñawirispa k'ata churinta kachamorqa, jinamanta tukuy imata tukuchan. Imata tukuchan? Salvacionta. Cheqatapuni ñoqa llarqhaywan kasaspa. Ah, Señor, llarqhawan, mamay llarqhawan. Mamay mesata churan, ñoqa mikhunallay tiyan, llarqhawan, llarqhawan. Ah, risun chajramusun, jinatachu niwanchis? Llarqhay, llarqhawan niqtin, imata ruwasun ninchu? Mana jinatachu mamaqa ninqa. Mama tataqa mikhunata quwanchis, mikhunataqa mikhunchis chanta. Dios k'ata churinta kachamuspa, Jesusta kachamuspa, huchasninchisrayku wañun crucificasqa. Jinamata tukuy huchasninchista pampachan. Ujlla tiyan huchallikorqani, Jesús wañun huchasniyrayku. Tukuy huchasniy mayllasqa kashan wiñaypaj. Ñoqaqa 10 watayoj kasaspa, 11 watayoj kasaspa, ñoqa kay palabrata entiendey aterqani. Presbiteriana iglesiaman rej kani. Anciano nej, ay, kay millay huchasapata huchasninta pampachay nispa mañakuj. Ñoqataj entienderqani huchasniy pampachasqaña kasqanta. Chay ratumanta pacha ñoqa qallarini palabrata ñawiriyta. Manchay k'acha palabraqa kasharqa. Oh, suqan imata nisanki, nispa niwaj kanku. Ni pastorpis jinata nisanchu. Ñoqa nej kani mana huchayoj kasqayta. Manchayta chaypi phiñakurqanku, manachu huchayki tiyan? Atiyan huchay, pero jinapis Jesús wañun crucificasqa huchasniyrayku. Cheqapuni jinamanta huchasniy pampachasqa kasan. Amana Señor Jesusqa ch'awkiyasanchu. Payqa crucificasqa karqa huchasninchirayku. Kunan p'unchaypi askha runas ñawisninkuta churananku tiyan Señor Jesuspi, payqa crucificasqa wañan. Pero wajkuna yanapay, allin ima ruwaj, wajkunata yanapay, suwakuy. Tukuy presentakuy munanku obrankuwan, pero sumaj kaj kashan kaypi. Dios Jesusta kachamun kay pachaman. Jinamanta tukuy ima ruwananchis hucharayku tukukapun. Señor Jesús, hanaq pachapichu kasan, kaypichu kasan? Pay imarayku rin, yachankichischu chayta? Ah, tukuy imaña junt'akun kay jallp'api ruwananqa. Señor Jesús chus nichus huchasninchista pampachanman karqa, jinamanta hanaq pachaman karqa, mana riy kutiriy chay huchasta llimphuchaj nispa. Manaña ñuqanchis imatapis ruwananchischu tiyan. Señor Jesús crucificasqa kaspa. Tukuy juchasninchisrayku payqa wañun. Chay ratopi ñoqanchis chayta ari ninanchis tiyan feywan juchasninchis pampachasqaña kasqanta. Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kay chhikata munakusqanrayku k'ata churinta qorqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Señorqa Jesusta kachamorqa wiñay kawsayta qonawanchispaj. Ñoqanchis chaypi creenallanchis tiyan. Chayrayku Jesús crucificasqa wañuspa juchasninchisrayku tukuy juchasninchis chaypi tukukapun. Aleluya, aleluya. Juchasninchis pampachasqa kananpaj Señor Jesuswan junt'an. Kay jallp'aman jamun juchasninchisrayku payqa crucificasqa wañun kay jallp'api. Runamasis, pipi creenanchis tiyan? Señor Jesusllapi creenanchis tiyan. Pay juchamanta orqhoy atiwanchis. Señor Jesusqa crucificasqa wañun juchasninchisrayku. Señor Jesusqa chay wañuynejta payqa cruzpi ñak'arin. Kunanqa manaña kanchu necesidad ima ruwananchispaj cheqatapuni juchasninchista pampachan. Amén. Amén. Tukuymata qankuna nejta saqerqa, kunanqa saqeychis tukuymata, kunanqa ñawisniykichista churaychis Señor Jesusman. Apoyakuychis Señor Jesuspi. Chay ratomantapacha ñoqa cambiayta qallarini. 11 watayoj kasaspa, 12 watayoj kasaspa, chanta 13 watayoj kasaspa, ñoqa aterqani entiendeyta cambiasqayta. Ah, ñoqa nini juchasniy pampachasqa kasqanta. Imaynata qan ninki yachasqaykita imatapis, ñoqa mana allin yacharqanichu chay tiempo. Palabrata ñawirispa, Diosqa chay jinatapuni kay pachapi kaj chhikata munakusqanrayku uj k'ata churinta qorqa. Ajinamanta pillapis paypi creejqa mana chinkayman renqachu, astawanqa wiñay kawsayniyoj kanqa. Dios Jesusta kachamorqa tukuy juchasninchista pampachananpaj. Tukuy paypi creejqa mana chinkarinanpaj, astawanpis wiñay kawsayniyoj kananpaj. Chay ratopi karqa uj iglesia presbiteriana, ñoqa juch'uymantapacha chay iglesiaman rej kani, y wakin kutitaj ñoqa askha juchayoj rikhurqani, ñoqataj nerqani, ah, Jesús tukuy juchasniyta pampachan nispa. Dios Señor Jesusta kachaman 2000 wata ñawpajtaña. Tukuy juchasninchis pampachasqa kananpaj Señor Jesusman qorqa. Jesús wañuspa crucificasqa, mana allintachu parlani kanpis inglesta, payqa nerqa, junt'asqaña nerqa, cheqapunichari, tukuy ima tukusqaña nispa. Jinapi umanta liwiykuspa espiritunta Dios tataman qoporqa. Qankuna juchaykichis tukukapunña, tukuy juchasninchis tukukapun, tukuy ima tukukapun. Kunanqa Señor ñoqanchiswan kasan. Chay ratopi tukuy pastores, ancianos, ah, Señor, juchasniyta pampachay. Kay millay juchasapa runa orayku Señor Jesuspaj sutinpi nispa paykuna orakusaj kanku. Mana yacharqanichu imaynatachus ruwayta, pero Bibliapi qhawarispa nin tukuy juchasninchista pampachasqanta, ima nin palabrapi? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesuspi creeyqa Kay cheqa kaj rejsiy kasan. Crucificasqa kaspa tukuy juchas tukukapunña. Tukuy ima tukukapun jinamanta wiñay kawsayta taripay atinchis. Imata ruwananchis tiyan ñuqanchis? Ma imatapis ruwananchischu tiyan. Mana chayqa payllapi chayllapi creenanchis tiyan. Jinamanta jinamanta kashan Jesuspi creeyqa. Jinatmanta creenchis ñuqanchis Señor Jesús wañusqanta cruzpiña juchasninchisrayku. Ari ñuqanchis allin imata ruwanchis, serviciota qunchis, pero sumaq kaq kasan kaypi. Señor Jesús wañun juchasninchisrayku. Chay ratupi tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Amén. Pura, pero runaqa mana chaypi creesanchu. Chiqan runa kayta munan, allin imasta ruway munan. Mana chayqa mana allinchu kasan. Señor Jesusqa crucificasqa kaspa tukuy juchasninchis tukukapun. Juchasqa ña pampachasqaña. Qankuna ukhupi ñuqa niraj taripay atinichu juchasniy pampachasqa kananpaj kanchu pi jina t'ukurej? Kunanqa arí ninan tiyan Jesusqa crucificasqa kaspa tukuy juchasniykichista pampachan. Kunanmanta ñawpajpi manaña juchasapaschu kanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Imata nin chanta? Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Diosqa mana nisunkichischu qankunaman justos kanaykichispaj. Diosqa mana niwanchischu imata allin ruwanaykichispaj. Diosqa mana nisunkichischu chiqan kanaykichista. Qankunaqa chiqan kankichis. Qanqa qankunaqa justos kankichis. Qan justo kanki, ñuqapis justo kani, qampis justo kanki. Mana ñuqa imatapis ruwanichu. Mana chayqa juchamanta kacharichiwasqanchisrayku Cristo Jesusnejta justos kanchis. Dios Señor Jesús kachamorqa. Chaypi tukuy ima tukukapun juchasninchisrayku. Y crucificasqa kaspa tukuy ima tukusqaña, tukuy juchasninchis pampachasqaña kaspa payqa tukuy imata alliyachin. Amén. Pero jinapis runa masis runaqa mana creey atinchu kunanqa Señor Jesús salvawasqanchista hinamantapis hayt'aykachanku. Jasa salvación taripayqa kasan Jesús wañun juchasninchisrayku. Chay ratupi tukuy juchasninchis tukukapun. Amén. Jinata nin palabraqa tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinapis kunan p'unchaypi Coreapi, ah, Señor juchasapa kani, juchasapa kani, jinata nisanku paykunaqa. Ñuqa chunka watayuq, chunka wata kurajniyuq kasaspa mana parlay atirqanichu chay ratukama. Ah, ñuqa nirqani tukuy juchasniy pampachasqa kasqanta. Pastor Oksupari ima creekun pay? Pastor nin juchayuq kasqanta. Pay imatajri? Mana ñuqa atirqanichu, ni mana niyta atirqanichu. Ñuqa ima creekuni ñuqa Oksuparlla kani, pero ñuqa sumaqta yacharqani Señor Jesucristo yawarninrata juchasniy pampachasqa kasqanta. Chayrayku takinchis. Mana huchataqa pampachanchischu ni qori ni qolqerayku. Chayqa chinkarillan. Mana chayqa Diospaj Cordero nejta, paynejta ñoqanchis taripanchis redencionta. Redención kacharichiwan, kacharichiwan. Señor Jesús huchamanta kacharichiwan. Aleluya. Señor Jesucristo nejta ñuqanchis huchamanta kacharichisqa kanchis llawarnin nejta redencionta taripanchis. Dios sumajta riqsiwanchis. Huchasninchis pampachasqa kananpaj uj edificiota ruwanchis, ofrendata qonchis, 10 mil dólares qon, mana chaytachu nisawanchis. Chaywanqa nichá sumanchu chayta Señorman. Señor Jesusta kachamorqa y pay crucificasqa kaspa tukun tukuy huchaswan. Imatataq niwanchis palabra? Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik. Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Huchasninchis pampachasqa kananpaq kaymanta hawapi Señor Jesuspa llawarninmanta hawapi mana imatapis necesitanchischu. Waranqa waranqa hinapis kachun huk kapusqanqa Señor Jesuspa llawarnin chayqa hunt'an, chayqa huchasninchikmanta kacharichiwanchis. Imarayku Jesús kay hallp'aman hamurqa? Imarayku pay crucificasqa karqa? Huchasninchis pampachasqa kananpaq Señor Jesusqa mana kanchu necesidad pay wañunanpaq watiqmanta. 2000 wata ñawpaqtaña chaypi tukukapun huchasninchis pampachasqa kanan kasqanrayku. Niraj nacesqtiykichis 2000 wata ñawpaqtaña huchasninchista pampachan. Hinamanta qankuna paqarikunkichis. Qankuna imata ruwanaykichis tiyan? Qankunaqa Jesuspi creenaykichis tiyan. Señor Jesusqa llawarnin nejta creenaykichis tiyan qankuna huchasniykichis hinamanta pampachasqa kasqanta. Tiyan uj takiy Coreapi. Llawarniyta mayllajqa Señor Jesuspaj llawarnin. Waranqa runas tiyan kay pachapi. Karqa ashkha runas taripanku huchasninku pampachasqa kananta. Señor Jesuspaj llawarnin nejta tukuy huchasninchis tukukapun. Cheqatapuni. Ñuqaqa Presbiteriana iglesiaman rispa uj p'unchay entiendeni huchasniy mayllasqa llimphuchasqa kasqanta. Cruzpi llawar Jesuspa llawarnin nejta. Ah, iglesiapi mancharikorqanku. Pastor sapa kuti oraspa nej millay huchasapa kasqanta y chantapis oraj Señor Jesuspaj sutinpi. Señor Dios kayta uyarenqa chay imata nenqari ñuqa llimphuchaniña huchaykita imarayku mana chaypi creenkichu imaraykutaq nisanki huchasapa kasqaykita. Pastorqa humilde humilde kaspa hina pisimanta pisi pisimanta pisi ujinayarqa. Chay ratupi ñuqaqa creej kani huchasniy pampachasqaña kasqanta tukuy runaswan tinkuspa ñuqa nini huchasniyta llimphuchanaypaq Señor Jesuspa llawarnin nejta. Señor Jesuspa llawarnin 2000 wata qhepataña hamun. Llawarninta t'aqan tukuy runaspaj huchasninrayku. Tiyan uj takiy. Mana ñoqanchis juchasninchista pampachanchischu ni qori ni qolqe nejta chayqa chinkarillan. Mana chayqa Corderoj llawarnin nejta, Diospaj Corderon nejta, llawarnin nejta ñoqanchis taripanchis redencionta. Kacharichisqa kanchis, kacharichiwanchis. Señor Jesús kacharichiwanchis juchamanta. Aleluya. Khuska uj sonqollawan alabananchis. Llawarnin nejta taripanchis redencionta. Askha runas orasanku Señorman. Ñoqa astawan juch'uy kasaspa perdón mañaj kani juchasniyrayku. Kay millay juchasapa kani, juchasniyta pampachay nispa. 2000 wata ñawpajtaña tukuy juchasninchis allinyachisqa kasqa Señor Jesuspaj llawarninnejta. Ñoqachus Dios kayman chay imaynatachus imaynachus kanman Bibliaman kutirisunchis. Bibliapi niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Sapa nejpi qhawanchis imaynatachus Dios kay palabrata churan. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku Jesusqa kunan cheqan runas kasqanchista niwanchis qhasillamanta. Ñoqanchis t'unasqa maldecisqa kananchis karqa juchasninchisrayku, jinapis Jesusqa juchasninchisrayku wañun, jinamanta tukuy juchasninchista payqa q'epirikun. Ñoqanchis chay Señor Jesuspi creenchis. Señor Jesús wañun cruzpi, jinamanta tukuy juchasniy tukukapun. Mana yuyakunichu askha tiempoña pasarpayan, pero chay ratoqa 11 watayuq sino kasarqani. Ñuqa nerqani iglesiaman juchasniy pampachasqaña kasqa, iglesiakunataq mancharikorqanku. Pastor qan nisanki, pastor nin juchasapa kasqanta, ancianopis nin juchasapa kasqanta, diaconopis, ima creekun payri? Jinamanta ñuqaqa menospreciasqa karqani. Ujinata ñuqataqa runas qhawawaj kanku, jinapis ñuqa creeni Señor Jesucristopi. Señor Jesús wañun cruzpi ñuqa chaypi creeni. Ñuqa creeni chaypi juchani pampachasqa kasqanta. Kunankama, kunanqa ñuqa kurajña kani. Mana yuyakunichu jayk'a watayuqñachus kasqaytapis. 82 watayuqña kashani. Ashkha tiempotaña ñuqa kawsakuni. Cheqapunichari? Kunan canosoña kashani. Astawan llimphu yanamantaqa. Cheqatapuni gracias qoni Diosman. Chay ratomantapacha predicani kay evangeliota, cuartelman rispa llank'asani evangeliopaj. Campañata ruwani Estados Unidospi, campañata ruwani tukuy nejpi kay suyupi. Manchay k'achatapuni chay chhika runas juchasninkuta pampachasanku kunanqa manaña juchasapachu kanchis. Juchasninchisqa pitaq pampachan? Señor Jesucristo pampachan juchasninchista. Señor Jesús wañun crucificasqa y chayrayku juchasninchis tukukapun. Kunanqa manaña juchasapachu kanchis. Jatunyachinchis Señorpaj sutinta, glorificanchis Diosta, alabanchis Diosta. Kunanqa ñuqanchis graciasllata qunanchis tiyan Diosman. Mana qolqeta paganchischu kanpis, sonqonchispiqa Señor kachamorqa Jesusta juchasniyta pampachananpaj, pachi Jesús kachamusqanrayku, manchay k'acha kayqa. Iglesianchisqa tukuy rej kanku iglesiaman waqaj juchasninkurayku. Ñoqataj nerqani juchasniy pampachasqaña nispa manchayta mancharikorqanku. Pastor, anciano tukuy nej kanku juchayoj kasqankuta. Pero uj wawa chunka watayoj, chunka wata kurajniyoj juchasnin pampachasqanta nin, chayqa ma creenapaj jina karqa. Chay ratomantapacha uj jinata ñoqata qhawawaj kanku. Chay ratomantapacha ñoqa palabrata ñawiriy qallarini. Kunanqa kurajña kani. Nisanku 80 watamanta astawanniyojña kani. Munasqa wawqe masis, Dios Jesusta kachamun kay jallp'aman juchasninchisrayku. Diospaj qosqanman jina Jesucristo cheqatapuni tukuchan juchasninchis pampachasqa kashan, payqa kunan janaj pachapi kashan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusneta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Munasqa wawqe masis, qankuna pejpaj palabranta uyarinki? Dios nisunkichis qankunaman, qan justo kanki, juchasniyki mayllasqaña, Señor Jesuspaj yawarnin tukuy juchasniykita pampachan, kunan qanqa santo kanki, llimphu kanki. Confiaychis Diospaj palabranpi, juchasninchis pampachasqa kananpaj Señor Jesús jamuspa cruzpi wañun. Jinamanta payqa juchasninchista apakapun. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Pipis kachun, chay ratomantapacha ñoqa kay evangeliota predicani. Askha runas salvacionta taripanku, tukuy pachata muyurispa tukuynejpi campañata ruwani, sapa kuti predicajtiy runaqa palabrata uyarinku, jinamanta juchasninkuta pampachanku, manchay gracias charayku Diosman qoni ñoqaqa. Ñoqaqa nillaj kani imaynatachus Señor juchasninchista pampachasqa, mana imata ruway atinichu wajkunapaj. Dios Jesusta kachamorqa y cheqatapuni juchasninchista pampachan. Cheqapunichari? Mana juchasninchista pampachanchikchu ni qori ni qolqe nejta chayqa chinkarillan. Mana juchasninchista pampachanchikchu ni qolqe ni qori nejta chayqa chinkarillan. Mana chayqa Señor Jesús Cordero nejta ñoqanchis juchamanta kacharichisqa kanchis. Redención, redención. Jesús juchamanta kacharichiwanchis. Juchasniyta pampachan, aleluya. Khuska, khuska tukuy takirisun. Yawarnin nejta taripanchis juchanchis pampachasqa kasan. Munasqa runa masis, nikunchikchu kayqa sasa, mana dificilchu. Tukuy ima difícil kasqanta Jesús tukuy imata ruwan. Payqa junt'anña juchasninchikrayku Jesús tukuchan tukuy chayta. Señor Jesús yawarninta t'aqaspa cruzpi llimphu saqewanchis tukuy juchasninchismanta. Señorpa ñawpaqenpi graciasta qonchis. Predicaspa kay evangeliota willarispa tukuy suyuspi munanchis Diospaj voluntadninman jina tukuy janaj pachaman rinankupaj. Cheqatapuni ñoqachis ima ruway munayman chayqa mana atinichu ñoqa imata ruwayta. Chayrayku Señor Jesusta kachamorqa, chayrayku graciasta qoni, glorificani Señorta, astawan yuraj rit'imantapis payqa saqewan. Kawsakunanchis tiyan predicaspa kay evangeliota. Ninanchis tiyan Señorpa yawarninnejta juchamanta llimphuchasqa kanchis. Jinata suyani qankuna glorificaychis Señorta. Gracias, graciasta qoni Diosman, glorificani Diosman.